Ya. Siéntate acá. Sí. ¡Mi mamá! ¿Qué le pasará a mi mamá? No va a pasar nada. Ay, ¿por qué tuvo que pasar eso a nosotros? Tranquilo. Mi mamá está todo sangrado. Vamos, por favor. No me la paguen. Revisa la puerta nada más si quieres. Sí. Dios mío. Se escuchó bien feo, que se retumbó. Lo que está usted viendo en su pantalla no es una fiesta patronal. Pareciera, por la pirotecnia que emergía y que se veía en el cielo, doña Lu. Se trata peligrosamente de un presunto polvorín. Fíjese nada más, toneladas y toneladas de pirotecnia y de pólvora hacinadas en una vivienda en medio de muchas viviendas que lamentablemente provocaron el estallido y la muerte, al menos hasta ahorita, de una persona. Todavía no empezamos con la temporada decembrina, don Sergio, y ya se registró esta gran tragedia. Esta vivienda que usted está viendo ahí en pantalla, o las viviendas que está observando, se ubican en la colonia Olmos, en el municipio de Pesquería, ahí en Nuevo León. Lamentablemente estalló esta noche y provocó afectaciones en al menos seis inmuebles aledaños, aunque por las imágenes aéreas pues podemos observar que son incluso mucho más, don Sergio, además de provocar un incendio. Y hasta el momento la autoridad, como usted lo mencionaba, ha confirmado el fallecimiento de una persona, 3 más heridas, lesionadas de gravedad, y 4 que son atendidas en el lugar. Este percance, bueno, se habría presentado en un domicilio localizado en la calle Olmos, en el fraccionamiento de este mismo nombre, en el municipio de Pesquería, hasta donde acudieron de inmediato los elementos de protección civil del municipio de Guadalupe, contiguo ahí a Pesquería, y del estadio. Así es, fíjese que como lo veíamos en las imágenes de vecinos que estaban por las ventanas a lo lejos, pues esta pirotecnia se observó a kilómetros de distancia, y el fuego también, don Sergio, porque yo creo que la gente se dio cuenta porque los vecinos decían, bueno, no los vecinos, las personas que grabaron a la distancia, a kilómetros a la distancia, señalaban que habían escuchado una fuerte explosión. Entonces se asoman a la ventana, ven la pirotecnia en el cielo, pero se observa también el fuego. La explosión, la gran explosión. Por eso es lo que yo decía al inicio, o sea, no se trata de una fiesta patronal, o sea, porque aparentemente pues lo que veíamos en una parte de las imágenes era fuegos artificiales. Así es. Pero no, mire, esta imagen tomada desde un dron, desde la parte superior, revela las dimensiones de lo peligroso que significa este tipo de prácticas. Las explosiones derivadas del material pirotécnico fueron percibidas a varios kilómetros a distancia. Imagínese usted nada más cuántas toneladas y toneladas
de explosivos no había ahí en esta vivienda, una sola vivienda. No se trataba ni siquiera de un almacenaje en una bodega ni nada. Y obviamente, pues mire cómo provocó daños estructurales en al menos 2, 4, 6, 8, unas 8 o 10 viviendas, según veo yo aquí, Sí. mi percepción a kilómetros de distancia, porque estamos en la ciudad de Saltillo. Y eso, don Sergio, nos trae el recuerdo. ¿Se acuerda usted de la historia, la tragedia en el mercado de San Pablito, allá en el Estado de México, en Tultepec? Es que han sido tantas, Es fíjese. una tragedia donde en un mercado, don Sergio, pues prácticamente se quemó todo el mercado y hubo 42 personas que fallecieron, decenas resultaron heridas. Entonces, pues hay que tener mucha precaución y si usted conoce de alguien que de manera clandestina esté almacenando pirotecnia o esté vendiendo pirotecnia, pues no se convierta en cómplice y evite incidentes de este tipo, denúncielo. Para eso están las autoridades, para denunciarlos. Mire, yo voy a pronunciar una frase que ojalá y las autoridades locales de Protección Civil, sí tenemos titulares de Protección Civil aquí, ¿verdad? Sí, claro. En Coahuila. Bueno, cuando veas las barbas De de tu tu vecino cortar, pon las tuyas a remojar. ¿Qué quiero decir con esto? Que se vienen días muy peligrosos. Entonces, creo que Protección Civil tendría que hacer un mega operativos a nivel local, a nivel estatal, para evitar precisamente esto. Tragedias como la ocurrida ahorita, hace unos instantes. Que se dé la vuelta Hace unos instantes. el titular de Protección Civil, don Sergio, por todo el estado, porque fíjese que hace algunos días me comentaron que se la pasa ahí en Arteaga, nomás ahí metido. ¿En el rancho? En ¿qué? el rancho todavía. Híjole. Digo, habiendo tantas cosas importantes que atender en el estado, hay que estar pendientes. La vigilancia es fundamental. No basta con decir vamos a prohibir que se establezca la Feria del Cohete, pues a final de cuentas es un lugar que se establece con todas las medidas. El asunto es prevenir la venta clandestina. Mire, vamos a ser coadyuvantes y ahorita en estos momentos yo hago una propuesta. Usted sea coadyuvante con la autoridad. Si usted ve, observa, percibe que hay clandestinaje, mándenos mensajitos y nosotros se los pasamos a la autoridad. Mejor prevengamos este tipo de situaciones. ¿Le parece a usted? Porque a cualquiera nos puede suceder, don Sergio, Definitivamente. ¿verdad? Dios no lo quiera. Dios no lo quiera. Evitemos, pero cualquiera, hay que ser realistas, a cualquiera nos puede suceder y lo mejor es decir, no nos quedamos, no tenga miedo a represalias de los vecinos, usted puede hacer su denuncia totalmente anónima, dejando la información completita y con gusto nosotros estamos al pendiente. Así es.